nang aluang khou tau. Ziangpui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Ziangpui tan duang lana. Chung and Chungs Television zauclouna bammei guay khang asei Loutaibu zang 28 tuang kabi swmei cham, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail akhatni The People's Chronicle tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou Gaanphiu Mail khou kumna hylouna bam e, Thomson Gas Agency Tamenglong tuang driver ta UNLF khwang e twna lwmsimei, nummei nunc rui baanv keylou kanmei ta Tamenglong Driver Association rui tanna nuni makmei ndauh kan the. Ministry of Home Affairs rui Arunachal Pradesh le Nagaland State tuang district asak khou Armed Forces Act bu 6 khang extend sw dat kan the. AFSPA zay kasuanmei tei October 1 khou rui kahow puni twna sa kan e. State Security Advisor Kuldeep Singh khatni Director General of Police Rajiv Singh kanei rui verification sw chui makna Kuki militant 900 nthaymei nam ta attack sw khang Myanmar thangc rui gut kan the twna sa kanmei lat bam ta nthaymei meicpui phuam Imagi Meira ruina pian makmei ndauh kan the. Manipur government rui alanmei propaganda campaigns tat kei kanmei ta nuni makmei ndauhna Kuki-Zo community rui Sadar Hills, Kangpokpi District khou zang nei nei total shutdown tat kei kan the. Nagaland khou guay tuang rally Dwadesh Sthapana Bharat Yatra, Loutaibu zang 28 nungc tat kei khang twmei tei authority nunc rui thing kan the. Mi tuang rally mung khang rui Jagadguru Shankaracharya Swami Avimukteshwaran khatni Saraswati Dolanei Dimapur khou guang kan tuang the. Tiki authorities rui airport nungc khou rui tiipat kan mak khe. Tamenglong Times tuang headlines khou kumna hylouna bam e, Kangpokpi District za thangc tingmik kanei tuang total shutdown kahow kan the. Bandh tei Kuki-Zo community nunc rui Committee on Tribal Unity bang khou asei loukhwan tuang khang 6 khou tei rui kahow kan tuang the. Guang punimei Delhi Assembly election khou Arvind Kejriwal rui seat 700 tei langam kan puni. Kumna CM phungc dat puni twna lwm gay e twna ataw phungc bammei Delhi CM lu Atishi rui sa kan the. Rongmei Naga Students Organisation Manipur, RNSOM rui than kanmei khou NDA tuang flagship program swmei Rani Gaidinliu tuang memory khang Langkau nam khou museum kasiamlou puni sa laki, asei nganv tabui zaeng rui kasiam thau mak tuang cho twna than kan the. Israel le Lebanon kakhou temporary ceasefire hei tingmik 21 nai khang twna US akhatni European Union le Arab kandih nunc rui sa kan khou tei Israel PM Benjamin Netanyahu rui reject sw kan the. RBCC Tamenglong Zone rui Liangmei Youth Volleyball Tournament Winning God's Way twmei latdyn bang khou tingmik kanei tei Mini Stadium Tamenglong khou palup kei kanmei tei asei ruina luailou kan the. Kham khou tingnei lam ni thei chamlou dat di kho. Changmei 28 degree to 20 degree Celsius, neimik loukhwan khang 5 na minute 8 khou ruina tingzin khang 5 na minute 6 phou. Gaanv khou louthuan tingriu kumna tingrey ni nai bam puni. Asei tuang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, thangc ku the. Nang aluang khou tau.